Tus dawb nres nroos hauv tshav hauv no yog Nyiaj Mas Xyooj tus na, tuaj sab Nab Toob tuaj. Yuav muab coj los tso nrog Xov Txais Vwj tus dub tom no tuaj thoob plaws tuaj na. Tuaj sib ntsib nyob rau hauv Nab Nces hauv no. Khub no nyuj loj na khub no na. Rub kiag los li ntag. Khub no nyuj loj thiab nrau pob kub na. Nrau kiag no ntag. Tuav laib nkaus ib yam nkaus ntag. Khub no yog nrug nrug tseem pom qhov zoo saib lawm. Txawj ib yam nkaus ntag, tus kub ntas zog tus kub caws zog. Txho kub ntas no dub kub caws. Lam tag nrho xwb ntag. Nyiam heev kawg nkaus, raug kiag dub ib teg me ntag. Txawj kawg nkaus li na. Lim heev kawg nkaus li na tus txho no. Tau khua lawv cab tuaj deb deb los yeej yog txawj npaum no ntag. Raug kiag teg ntxiv thiab ntag. Kuj yog nyiam nrau kawg nkaus no, tus no tawm tshav tuaj ib yam nkaus na. Tus dub los tawv kawg nkaus li na, tus txho ib sij ib teg li ntag, tab sis kuj tsis tau raug kom tseem ceeb li na. Nej cov nyob rau nram Xam Nyej Npab Ntaj no na yog, nej los rau ntawm no peb thiaj paub cav nej cov nyuj thiab na, yog qhov nej tuaj pub nram tuaj los zoo li os. Peb paub ntau thiab, yog li cas tab sis thaum kev nej los rau ntawm no cav cov nyuj lim heev kawg nkaus li ntag. Khub no leej twg siab tus twg nyob na, tawm chaw ib yam nkaus tuaj lawm. Nyuj tawm chaw na, tsis yog nyuj nyob chaw na. Xoob tsis tau na, xoob thaum twg tus txho ua kub heev tshaj na. Tus dub ntawd los yog raug kwv zoo kawg nkaus na, tab sis mas nws qeeb kub dua lawm ces zoo li nws tsis ua kub li xwb. Txho ua kub heev kawg nkaus li tab sis mas tsis raug li na. Tam sim no dub paub tias dub qeeb kub tshaj ces dub tuav xwb na. Tus txho no yeej nyob sab Xa Vam los na. Cov phooj ywg nyob sab Xa Vam ces lawv paub zoo na tus txho no na. Tsis ntshai ntag. Laj tuaj saib xwb. Tuav zoo dub. Tus dub no lawv hais tias kuj tsis tau swb li na, nyob tom lawv zos na. Dub kuj xab nab luaj du lug tuaj lawm xwb tab sis mas tsis paub tias tus no saib seb npab no seb yuav nrau li cas na. Heev kawg nkaus, heev kawg nkaus. Ntshis, kuv txhom kuj ntshis me ntsis lawm. Cov thaij coob kawg nkaus li, caum thaij xwb. Koj nyoog dab tsi? Nyoog qhov nyuj nrau os. Kub no ces nrau tsis so kiag li na kub no. Tus txho no lawv tias nrau sab xam mas nrau ntev tas zog li, nrau peb plaub caug nas this xwb tab sis saib npaj no seb nrau li cas. Ho tus dub no los kuj tsis tau swb li thiab. Raug dub caj dab ntshav liab vog thiab. Yeej raug muaj ob peb teg thiab tab sis mas kwv tsis laib xwb, tsis tau raug tseem ceeb. Siab tseem tu ib yam nkaus tus no na. Ej thiab ej sib ntsib lawm ces yeej tsis tau xoob siab li ntag. Tus txho ntas no los kuj yog nyiam nrau kawg nkaus li thiab. Pom kuj plooj zoo nkaus. Yus pom yus zuag xwb ces nej cia lam saib na. Tej zaum xov tooj qaug npias li yus thiab. Tiag tiag, heev tiag tiag. Hais tiag tiag na. Nrau kawg nkaus li ntawd kub no. YouTube ib yam nkaus na, nyob nyiam rau ib yam nkaus na. Tus dub no yav tag los kuj nrau pom nrau kub thiab tab sis mas npaj no kuj yog tus txho no ua kub heev tshaj ces nws kuj tsis yog ua kub, nws kuj tsis ua kub nws cia li los tuav xwb na. Npuab kiag tus no ces nyuaj kiag ntawd na. Rov qab raug ib teg ntag, tab sis mas kuv muab xov tooj cheem lawm ces tsis pom na, rov qab raug tus dub ib kub kiag, raug ze tas zog lawm. Yog raug tus dub ob peb teg muaj ceem kawg nkaus tab sis tsis tau kwv xwb na. Tsis txawj tais li os. Ua txhom zog siv zog kawg nkaus li ntag. Kwv hlo ib kub li no ntag. Tsis tau xoob siab li na, tus dub no tawv kawg nkaus li ntag. Tseem muab xov tooj cheem lawm ces tsis pom qhov thaum pib kwv na. Txawj kawg nkaus, txawj kawg nkaus. Kwv ib kub zoo nkauj kawg nkaus li na, tab sis tus dub no kuj siab tus tau zog nrho ntag. Tsis tau xoob siab li ntag na, tus dub no tseem tu yees xwb ntag. Heev kawg nkaus lawm. Tus dub no lawv tias li no xwb tsis tau xoob siab li na. Nrau tom zog ces tawv kawg nkaus na. Yog nrau tom zog ces raug li no kuj tsis tau xoob siab li ntag. Tab sis mas npaj no kuj yog tawm tshav lawm tsis paub saib yuav nrau li cas na. Tus nyuj kuj tseem yuag kawg nkaus li. Ncaim kiag ib lub ntag. Tus dub no yuag zog na, yog tus dub rog no tej zaum tus dub loj zog tus txho na. Dub xoob siab kiag lawm. Dub tau txav taws li no lauj. Dub xoob siab kiag lawm. Tseem xav nrau kawg nkaus li tab sis mas mob. Dub txav taws kiag li no ntag. Tus no tus muaj yeej kiag lawm. Tus txho tom no ntag tus muaj yeej kiag, tuaj sab Naj Toob tag na tus no na. Heev kawg nkaus na, nyiam nrau tag zog nrho thiab ib tug nyuj siab tus kawg nkaus na.